The man start am with finger like this. E use brain. Na so, e use brain. Now she dey scratch this ample like this now. Dey use brain dey scratch am, dey scratch am, e go dey deep, e go dey deep, e go dey deep, e go dey deep. You no go know. Na so e take use brain, take use am take dey scratch. The woman no ever know, nobody know. She no sick. E no waka one kind waka, maybe say people go understand say, ah, why you come dey nyaka dey waka now? To treat with Lady T. Everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, or you just dey dengue post for YouTube, you just see this channel for the first time, or you have been watching, watching, watching me, you have not subscribed, please, today, today, consider to hit that red button and click on the notification bell so you will know anytime we put video. Yeah, thank you so much for coming around again, and God bless you. So my people, today's story is about one of our sister. This our sister, she say wetin happen when she and her husband take separate, and right now she need her husband to come sign for the passport. The husband refuse to come sign for the children passport. Na make she bring this matter come out. If there is any solution or anybody don pass through this process, how e take waka for you, make e let her know. Before I go start this story, I wan play her little voice record, then we'll come back. Una good evening, everybody. Good morning, good afternoon, depends what the time you people are in all over the world. Please, na me give this matter to Lady T, make she help me talk am. Thank you, everybody, for listening. God bless you all. In Jesus' name, amen. So na she permit me make I bring this story come out, because this story, e heavy for mouth o. Now this one na if you ask me, na who I go ask? The matter wey you see so, e tey when e start, no be me go talk am. E heavy for mouth. If you ask me, the matter for ground, na who I go ask? Na be this story so. If you ask me, na who me go ask? Because this matter na accusation. You know, when somebody dey accuse person for something, beer, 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 e no dey my armpit, my people. Now she take bring this matter come. That's why I say play voice record come. Make you take permit me to talk am. She give me the details of the story, but the way the words, the kind words wey dey heavy for mouth well well. So I go fit knack am down with this our language. And I make me wan use my mouth take talk the story. If not, she narrated everything. My people, how this matter take start o? She say when she dey Spain with her husband, they come get kpali. You know, most of people for European country, they don get kpali, they go pack their kaya, they come go another sweet country wey be say they like to stay. So when they finally give them, the man never get. She and her children, na so she come from Spain, enter UK. As they enter, they dey together with the children and all. Then the man come get, the man come say him dey come. Come say no problem. And this man, him mama still dey for obodo oyibo. He come say no problem, come join us, we'll be family. Na so the man take come. Even when she don dey inside this marriage, before she come know say the man na person wey be say e dey do man. I think una understand this my language. If una no understand, una write am there. I go explain, or somebody else for the comment section go help me explain. Na man wey be say e dey do man for back. So when she know, she come feel say maybe e don repent, e no go do am again. And wetin she come think, because e don marry now, e get wife and all that. Finally, when the man come come, already she don dey work. The man never get work. The man dey house. Then she come dey go another school. You know say they say if they don reach all this UK, America, Canada, they dey go another school again. So the school wey she dey go, e say they just dey discuss with the other students and their teacher. They dey talk about children. He come dey talk say, ah, this my one of my pikin, this my pikin. Something dey sonora am well well, which means something dey vex, dey irritate. I no sabi speak am, I no cut tongue. Dey irritate him well well, that if him brother use cup take drink water, he no dey like to use that cup take drink water. Tell dem say, "Eh, ah ah, na wa, small pikin." Dem just still laugh over it. He say, and this pikin too, na him still dey shit for body. Every time go dey shit for body, every time go dey shit for body. He no know why e dey do like that one. Na big pikin wey be say the time wey e dey asilo, we dey call am asilo for here. Wetin dem dey call am for, I no know wetin dem call am for him, daycare abi nursery school. He say e no dey shit for body. Why be say e don grow now, na e go come dey shit for body? Say come tell dem for like that for school. Then dem come say, dem just still laugh over it and all that. He say so when everybody don comot, when dem don close for school, na the teacher come call am say, "Madam, come sit down. That your pikin wey you say e dey shit for body, you need to call this your pikin, make you ask am question well well, because e no dey okay for small pikin wey don grow like that. Wetin e no start for small pikin, e go just begin dey shit for body and you just quiet like that. You need to look into it well well." He say as the teacher come tell am, na he come dey imagine say na since 2 weeks when the husband take come, na this pikin dey do this thing. This pikin bin no dey do this thing before. So as he reach house, he come call him pikin sit down. "My pikin, ah, this poo wey you dey put for body so, you no fit dey do am before. Why be say na now you come start am?" The pikin say he no know, because the pikin na pikin wey dey talk, e don grow. Na he come tell am say, abi somebody, as the teacher take tell am, na so he come take tell the pikin o, abi somebody dey touchy touchy you for your backyard? He come say yes o, say person dey touch am for backyard. Who dey touch you for backyard? He say na the papa. As I dey talk this matter so, beer beer, e no dey my armpit. Na wetin the woman talk, na dey talk. She come say, eh? Say na he come ask papa, "Papa, why you dey do like this?" Papa turn out to quarrel. When he comfort the father, quarrel come come. The pikin no come dey shit for body again. The thing come stop. E no reach 1 month again, pikin start to dey shit for body. Na he come say, ah, this one, no, no, no. Because say he quiet for the first one, na him make this second one wan come still dey happen. He come go run, come go tell social before dem come spoil pikin for her hand. Na him social come come into the matter. Then social come tell am say make he book for appointment for doctor, make doctor check am. So during that time when dem take book appointment for doctor, social dey come into dem, dey ask dem question, dey ask the pikin question, dey ask papa question, dey ask mama question. So finally, doctor come check, doctor come talk say the pikin no get any injury. As far say e no get any injury for e backyard, there's nothing wey e go fit do. You understand? But I come tell this woman say, if you dey reason like this, how are you sure? Abi na your imagination? Abi the pikin chop food wey be like say the belle dey purge am? He say nothing like that. Ever since when the papa never come, this kind thing e no happen. Na when e come, na e take happen. And when e comfort am for the first time, the thing stop. After a month, the thing start again. Say, and he remember say na wetin dem first talk say the papa dey do. As e no see anybody come do am with for this UK wey e come so, na e come dive on top of who pikin. He say so when social come dey investigate, na social come say make the man leave the house, say e no go fit stay this house. So the man come comot for house. Then dem come still dey talk about it, dem go call the man, call her. So dem come tell her say the father wan see the children. He come say no problem. Dem come create time for them. He come see the children. Then dem come ask her if the man go fit come back to the house. Then she come talk say, well, the man fit come back to the house, so far make e no do that thing wey e dey do again. You know say this kind matter, social dey take am serious well well. If this pikin really get injury, but according to this woman, he say the man dey attempt to do am, he never really get injury, and because say doctor no see the injury part bring come, so dem no get wetin dem wan take hold hand. That's why dem no put the man for kirikiri, but dem tell am say make e comot for house. He say so he come tell dem say if the man go change, no problem, e fit come stay, and the man go dey work, she no go work again, because when the man take come, na she dey work. He go leave the children for the man, she go go work. He come say if the man go come, the man go dey work, then she no go work, so that she go dey take care of the children, so that her eye go still reach ground. But assistant socially, according to her, e come say if you want make this man come back to this house, we go collect your children for your hand. He say na wetin dem write for paper give am. He say because he no wan lose the husband before, but he feel say na maybe na mistake the man make, say he go fit change. He say but when he come see wetin the man dem write for paper, say if the man come back to this house, say dem go collect children for her hand, she no wan lose her children. Na she come say okay, make the man no come. So na the man no take come back to the house, and the man no come dey call them. Now when the kpali don expire, make the man come, make dem renew kpali because dem need papa signature. The man say lele, he no dey come. She lie against him and he pursue am comot for house, so he no dey come sign any paper. He say because UK don soon comot for whether na AU country now, very soon don comot, say dem bring out one form, how dem go about it, and the children still need papa signature, but the man say he no go come, so he no know wetin he go do. He bin no wan bring this family problem come social media because of say the man don already comot and he just wan live her life with her children. He say but because of this signature wey the man no wan come, she no know how she wan go about it, how she go take renew her children passport, because without the father signature she cannot do anything. He say the man come tell am say make he go bring divorce paper come for am. He bin don dey process am. Because of this okoro drive us enter house, e no quick am, and now now the thing don expire, and now now she need urgent this thing on it. The man say no go come. Which step she go take? If una know anything, una get any idea, make una try make una tell her make she follow the step. So na the matter wey we bring come be this one. If na truth say this man, because I no dey there, and because this one na very big accusation wey person dey put for person head, I no dey there o, but na wetin this woman talk na me come here come talk. So e say see wetin e do to e own pikin, boy pikin. How can a father go so far to do such thing when e be say woman just dey with you for inside house for there? Eh, person, you don see person wey go dey inside river, soap go still dey enter e eye? Social people really confirm say na truth. The man for don dey Kirikiri now. I follow this woman argue. This woman say me I no follow her argue, say she know wetin she dey talk, say the man dey use brain dey do am wey be say nobody go fit understand. Na so e go do am till the pikin sef, this big hand go enter, dem no go see injury for inside. E say na brain na the man dey use. You know, I make one video one time like that, I think last year, when one man, how e do e wife junior sister wey e cry follow dem when he marry the wife. The junior sister cry follow dem 40 something years ago. Na this one happen. E cry follow am say e wan follow sister go husband house o. The junior sister dey 10 years at that time wey e take follow am go husband house. As e reach there, na so the man begin dey do do when the wife no dey. And how e take start am, na I make example of this video. And the way the man take start am, e spoil something o, but the thing no come dey physical for people to see. Wetin e come spoil na inside. As in, the man start am with finger like this. E use brain, na so e use brain. You know as you dey scratch this ample like this now, dey use brain dey scratch am, dey scratch am, e go dey deep, e go dey deep. Take use am take dey scratch. The woman no ever know, nobody know. She no sick. E no waka one kind waka, maybe say people go understand say, ah, why you come dey nyaka dey waka now? E use brain. So probably, because according to this woman, e say na the same brain na the man don dey use dey come, wey be say e don dey scratch am dey come like this, wey be say dem carry am go hospital, dem no fit detect anything, say anything dey wrong. But wetin go make am come dey pull the shit for body, if no be say something don dey enter where e no suppose to enter. So na the matter be this one, my people. Wetin una reason about this matter? Although na wetin bring quarrel na be this one o. And the main reason why this woman bring this thing come be say make she know how she go take renew the children kpali without their father. Na that one she wan know. And another thing wey she come talk again, e say people wey get children, whether dem be boy, whether dem be girl, make una dey put una eye down for children. No be say I dey bring this story now say you go come dey do your husband anyhow for house o, or any small thing you go dey suspect your husband o, or any small thing, maybe no be the papa be the papa of the pikin, you come dey use eye dey kolo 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 say abi e dey do am. I no bring this story come to come use am dey attack your husband for house. No, I bring this story come for you to be wise. Sometimes the person wey you dey with for house no go even try this kind thing outside am. Look where your children dey go, who dem dey go meet. So na school dem for dey do dem, so na friend, so na friend. If your eye no come down, you no go know. So you put your eye down for your children. I still dey repeat am because e get one story wey I talk one time, when the man come talk say since when the wife hear the story, na so e go just do, e go carry the baby girl, e go look am, look am, this man never do this, ah, why the pikin do like this? The man say he just tire, say Lady T, he dey follow am. Lady T dey bring this story dey come make we dey use am dey learn. E no dey bring am come say make una come dey carry am put for una brain, use am dey worry una husband or una wife for house. Na make we use am dey get sense, na be this matter so. So make una no use am come dey worry una husband. Or you, this lady, you dey hear me now, say any small thing, or you wan come use am take chop aduro for your husband head, because some people, they don dey do this thing. Very soon the story go soon come out. We just dey arrange am small small. You wan use am chop aduro for the man head? No, that is bad. When it's not truth and you lie, the wicked, they will never go unpunished o. You fit dey enjoy life now, but tomorrow go come knock for your door. So don't lie. You understand me? Say because of say na the best way wey be say you take do something, you come go lie for the man head. That is not good. But this story wey me dey talk so na another different thing entirely. Na wetin this woman see, na she carry come out come talk. So my people, more una chook una mouth put for this matter, how she go take renew and this thing. And men wey be say una dey do all those kind thing, make una no try am again o. Kirikiri dey there dey wait for now. And beside that, una dey damage the small pikin life. E no good to dey do such thing with small pikin, whether na boy, whether na girl. E no good o. No try am again o. If e dey scratch you, you know say you no know where you wan scratch am put, you carry your fan go front. Anywhere you come go do am say na animal you meet o, anything you meet o, na the eke people come gbab you for there o, you go Kirikiri. Na food wey hungry you, akara wey hungry you, na you buy chop. But leave the innocent children alone, I beg you. Whether na your own, no be your own, leave the innocent children alone, because this story na two way, na two way na e be. But the most important thing, my people, after una don chook una mouth for this matter, una still tell her how she take renew her kpali. I will stop this video for here. E don long. Thank you so much for watching. Thank you and God bless you. If you have not subscribed, use this opportunity to hit that red button, click on the notification bell so you will know anytime we put video for here. We are not here to just talk or to just say a story. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will change situation of things. If you are sharing our story, you are touching life, you are saving life, you are also changing situation of things from bad to good. If you are sharing our story also, you are supporting us. We always pray for people that share our story, people that press that like button, people that comment, people that watch us on the live screen, super chat us, people that do support us in one way or the other. That Almighty God will send someone to support you in anything that you are doing in your life. If you call one, thousands will answer you. Thank you so much. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you through Dreams, Bright Life with Lady T. See you on next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, Please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.